Umlarong Ronghang Sar Habe Amei pen patirpi ponsi kedamtang Jangmi niphai pho arni Karbi Langpi ok kipro ajai mek dengpon. Umlarong alongri arlo habe bang throksi angbong kadokave rong 125 arat chingrumsi bangso Karbi ok kipro ajai mek paman pon longlo. Bangso ok kipro asai kedeng ahut Karbi Langpi inghin abi arubo along arong tin pen kachetongdun rong asar atum chingrumsi tangka 50 pen danglok Langpi asai karkli ponji aphan pura hormai ebong lapen adon tin heru epam sangtum chingrumsi ok kachori ahirjume chohangsi Karbi Langpi Rakom ok kipro pangcheng ponlo. Bangso ahut Umlarong Ronghang Sar Habe Amei Mensing Teron kachepahemphu pon along Karbi Langpi Rakom ok kiproji aphan Habekong Seng Rongphar, Longsing Rongpi, Borsing Teron, Samsing Enghi, Khorsing Kro lapen Hangmeji Hanse pen danglok rong asar rup asar atum chetongdun rinti. Itum alongri ke nanglo, lason kacheparai do. Lasi pining abangke, ok kipro abangke neliphan si nangpatangpo. Lasi laso ok kipro along aputhak abangke, ibi mitum aphan choningri kangtung abang lapulo. Je laso ok kipro along abangke dun nangji. Ladak dunlo putanglote ilitum Karbi arok mate ajutang. Ako pen kosonsi vangbom ma lapen hadak kopisi keklem ma. Karbi akhei aphan kopisi akeme keklem ma. Ko abangke nangdun tanglote chinipo. Lapen ke itum Karbi aron dak klangponbompo, non paklangponbomlo. Lasi ove kimi atum abang ta nanglangdun nangpo lapen nangkedun pen nanglitum dak akesungjipo aphan abangke ave. Athe lake ilitum i-ok ipran kemesenji aphan bang pini mane ne alam ki lamphong punon, chington piser pisar punon. Lahai anta non laso ok kipro along nangdun, ok nangchoridunlo putanglote dak ini ini ot abangke, dak abangke nangkachechamdunlo, ipap avelo. Karbi Langpi aroi along sangti kiphur ajok along pen along ke karnuk phere meme adim anke habe atum pen telongvek dunsi rat aphan kapachiri mekji aphan thanpon. Ok kipro along ok kethe kenep long atum along pen ok abing kangtipdun asai sitame ingsamjin pen ingthandunsi arni kangthim ok kipro ning karong kachehok pensi thekponlong. Karbi Anglong, Karbi arat, an abangke chitudun melo. Athe lake khai jati alam bo khai jati ave, dhormo alam ave. Mane laso abangke ok kipro along nangdun abangke lake ni ini ot mane imethang aphan mane nangkangton nangkangthi. Mate pini lam juno ki juno nangkepu. Keklem kedam nangkelang un-e jat un-e aphan abangsi la arnam aroipi along nangkachechamdun aphan. Si ni ini ot mane kachiju, checham. News report, KTV News.